Azul fell-awen. Ass-agi ad d-iniɣ sin imeslayen ɣef waggaḍ n Saɛid Saɛdi. Bac kan ad iẓer Saɛid Saɛdi akked wid i s-iḍewren, nekni lwaldin-nneɣ ur llin ara d ixubaten, ur zzenzen ara tamurt. 7 snin wwin-d istiqlal. D tin i d la liberté, d tin i d la démocratie, d tin i d la justice sociale. Mais wigi xedɛen, susmen wid i ten-issnen, nniɣ-d kra ɣef le mouvement culturel, ɣef la démocratie de trahison et de s'enrichir. Tous savent parler, tous savent manipuler. Une partie gardait le silence de la trahison. Yenna-yak win ur d-nḥekka ara l'histoire, d la société kamel i yetteɣlayen, i ireqqen am leɣwabi. Donc nekni d arraw n ccuhada, ur nettarra ara ifeẓ, ur nettazzal ara deffir iṣurdiyen, ur nettazzal ara deffir lḥikma. Nekni nekker-d nelluẓ, nesɛa nnif xir n wigi yeznuzuyen awal bac ad rebḥen aṣurdi, bac ad ilin deg députation, wa ad ilin d imiran, wa ad ttakren, wa ad xeddɛen, wa ad rekḍen cceɛb. Wi yessawḍen tamurt ar da, d nutni. Ma d irgazen ad d-neṭqen, ad d-nnejmaɛen. Walakin ass-agi la vidéo-inu, c'est pour kan répondre i Saɛid Saɛdi. Ban wid i k-id-isteqblen d acu-ten. Ur llin deg le RCD-nni-inek. Ur llin deg quelque part. Pour moi, c'est la nouvelle génération qui sont à la croisée des chemins, qui savent rien dans l'histoire. Imi d-truḥeḍ, nwala wid i k-isteqblen deg l'aéroport, nwala wid i k-id-isteqblen deg taddart. Nous ne sommes pas contre ad tuɣaleḍ ar taddart-ik. Mais iɣaḍ-iyi lḥal kan. Dagi ad ak-d-répondiɣ. Iɣaḍ-iyi kan mi truḥeḍ ɣer statue n Didouche Mourad. Les premiers i yellan ḍedd le retour de Didouche Mourad ar tmurt-is, ar wakal-is. D kunwi a lmes'ulin yellan deg uɣrib en 1994. D kunwi i ixedɛen Didouche Mourad. En tout cas, amek i txedɛem Didouche Mourad? Le seul qui peut vous donner la réalité en détail, c'est monsieur Ben Ziadi Lwennas. La région-ines, bac ad ferḥen yis, wa ẓren tirugza-ines, la daïra Makuda, anda llan yizmawen iṣeḥḥan n la révolution. Yeǧǧa-d wergaz, Ben Ziadi, cahid, yeǧǧa-d mmi-s d cahid. Acuɣer i d-nniɣ akka? Rabeḥ Ucix, ad t-yerḥem Rebbi, il était chef du FNFC. Il était parmi nous les fondateurs n warraw n ccuhada. Babouche Naṣer, Meqqran Ayt Lɛerbi, Nurdin Amiruc, et cetera, et cetera. Mais lfeǧɛa, imi d-truḥeḍ ar Didouche Mourad, nniɣ-as ad k-d-nerr ayla-k. S wacu ara s-d-terreḍ ayla-s? S lexdiɛa. Txedɛeḍ la société kabyle. Nniɣ-d je suis trompé de la société. Ur ẓriɣ ara wuɣur d-truḥeḍ. Acu-tt la société wuɣur d-truḥeḍ? Mi nekni s warraw n ccuhada ur nqebbel ara la société-agi-inek. En 1994, d arraw n ccuhada, à leur tête Ben Cixun akked Ben Ziyad d Lwennas, d nekkni akken nella, ila Nurdin-agi, ila Babuc-agi, ila akk medden. Ndisidi ad nruḥ ɣer Qsenṭina ad t-id-nawi. Ur ken-id-nettawi ara deg tsenduqt akken ttawin wiyiḍ, ur xeddmen ara ayen i ilaqen. D ayen i ssnen, neɣ ur sɛin ara, widak nessemḥasen. Mididuc, mačči d amecṭuḥ, d adrar, idurar imetlen Ǧerǧer, imetlen l'Algérie. En 1994, nerra Nurdin, tarbaɛ ma d-ila yiwen, dder akk werbaɛ, Lwennas Ben Ziyadi yeṭṭef, grâce à lui, imi ɣ-xedɛen at Weɣrib, mes'ulin, asmi ad d-yaweḍ lweqt Ben Ziyadi ad d-yini tidet, ur keččmeɣ ara deg uxedma yexdem Ben Ziyadi. D netta! Ad d-awim, a wigi yerran iman-nsen, tesɛam irkelli les styles de vidéo spécial, journalisme. Ad poser la question à Ɛli Saɛid Saɛdi. Amek en 94 tugim ad tettekkim deg waggur n Diduc Murad, grâce i lkuraj n Ben Ziyad d Lwennas, d Rabeḥ Ucixun, wigi d-bedreɣ akk zgelli, i d-ixedmen akridi n 31 millions 500. Yuɣen-d iɛejmiyen bac lemcawar. Nuɣen-d awren, lebṣel, wihin, tagi. S wulac nexdem leḥfla. Mɛa toujours grâce i Lwennas, Ben Ziyadi ur yeɣli ara lqaɛa. Iruḥ ɣer leḥbab-is. Xaṭer mačči ciṭuḥ ma d-tawiḍ 10 neɣ 20 iɛejmiyen. 31 millions 500. Ini-as, ruḥ ad txedmem tameɣra. Mi tfukkem tameɣra n wergaz n zzaɛim, ur d-qqareɣ ara même ismawen i yeddaren, ad tt-ǧǧeɣ l'histoire i Lwennas, parce que c'est un grand monsieur. Neɣ ad ken-nɛahed ad nexdem une autre vidéo à côté de moi, en détail. Mi ak-d-nniɣ a Saɛid Saɛdi, tɛeddaḍ s imakṛaḍen i k-yecban n wid n 80 txedɛeḍ. Ur tɛeddaḍ ara s warraw n ccuhada. Ur tɛeddaḍ ara s Diduc Murad. Diduc Murad mačči inek, mačči n Weɣrib, de toute l'Algérie. Tu n'as pas le droit encore d'escroquer les gens au nom de l'histoire, au nom de géants et héros de Didouche Mourad. Nekk ur stuciɣ ara tafamit n At Jennad. At tafamit n At Jennad ur sɛin ara lexdeɛ. D widak i tesserseḍ akkenni, entourage-inek, i ixedɛen Didouche Mourad, i yugin ad d-fken iṣurdiyen, ugin ad d-fken aksum, ugin ad xedmen. Acebbu-gra xeddmen ḥfali, maɛlic. Ad heddren s yisem n Didouche Mourad, 1er novembre neɣ 5 juillet, deg Uɣrib, lmir n Uɣrib. Ce n'est pas la personne, hedreɣ le titre n lmir n Uɣrib. Acuɣer ur tessawleḍ ara i wiyaḍ ihi? Lameɛna Saɛid Saɛdi tfakkeɣ s yiwen wawal. D zik yennan, ay arraw n ccuhada, vous êtes pas meilleurs d'autres sociétés. Ur tfazem ara ɣef ilemẓiyen-nni n l'Algérie. Tfehmeḍ? Yenna-d belli ur temxalfem ara kunwi d wiyaḍ. Parce que acuɣer d nekkni i t-yettḥasaben ar tura. Le travail qui a trahi le MCP, yenna-yak le RCD, le MCP mort. Et anda i k-yenna, je suis trompé de la société. Ilaq ad iqelleb anda la société ɣur d-iruḥ ihi. Ur neẓri acu la société-agi-ines. Mazal ur tt-id-yeddeklar ara. Xaṭer Leqbayel akk kamel ireggem-iten. Yenna-yas, je suis trompé de la société, imi ur iɛedda ara deg députation, Saɛid Xlil i iɛeddan, umbeɛd Nurdin Uɣessi yenna-d tidet-is, la vidéo-ines. Ruḥet ar ɣur-s, ad wen-d-yini d acu-t Saɛid Saɛdi. Acuɣer ur k-id-steqbalen ara ṣḥab le RCD? Anda llan le RCD que vous avez créé sur le dos de la mort du MCB et de l'unité de cette région? Anda i llan? Ulac-iten. Ur d-ruḥen ara, ur d-hdiren ara. Susen-ak-d abernus. Wala, Leqbayel zik d tagi d nnif-nsen. Ma sɛan yir taqcict, ad teddu d tislit, ttɛelliqen-as azerbub uqendur, akked neɣ abernus. Mačči d abernus i d zzeɛama. Zzeɛama lmumnin, lwaldin-nneɣ zik d zzeɛama abernus. Mi kunwi sexnunsem-t. Am akken yeqqar uchanteur-nni. Abernus i d-yeǧǧa baba. Ur d-yeǧǧa ara abernus baba-k. Alors, la suite, tesɛam snat la suite ɣef Saɛid Saɛdi sur le plan historique. Tesɛam Nurdin Ɛmiruc, tesɛam Ben Ziyadi Lwennas. A wen-d-ihder amek i d-yexdem s 31 melyun u 500, u Nurdin ad k-d-yini d acu-t, Saɛid Saɛdi, amek ixeddem i warraw n ccuhada, amek ixeddem i la révolution. Ass-agi fkan-as medden iṣurdiyen. Wid i s-yefkan ssexdamen-t ad irécupérer l'histoire de l'Algérie. Tu n'es rien dans l'histoire de l'Algérie. Deg umezwaru d lwaldin-nneɣ. Tregmeḍ-aɣ akka d irgazen. Wanag ma tregmeḍ win yemmuten, aɣbel deg Rebbi akked netta ad idɛu ɣer Sidi Rebbi, ad tleḥḥuḍ ad tettetteḍ ijerbuben deg iberdan yiwwas a Saɛid Saɛdi. Fehmeḍ? Ur teṭṭifeḍ nnif n Leqbayel n At Jennad, ur teṭṭifeḍ nnif les mouvements. Dagi bɣiɣ ad k-d-iniɣ, umbeɛd, mazal ar zdat tiyaḍ. Mazal ar zdat, mi ad ḍelbeɣ i Zennati Ǧamal, i Saɛid Xlil, i Aɛrab Aknin, i Ḥmed Saɛdi, akken llam akk lliɣ mazal ur temmutem ara, a wid n 80. Ilaq ad d-teḥkum l'histoire. Ilaq ur tettsetḥim ara deg-s. Ad ken-ixdeɛ uɣrum-nni i s-yekkes icemmi meqqran. Ilaq ad ten-tjemɛem wway gar-awen. Ad d-tinim tidet, d acu-t wergaz-agi. Ma ur d-tennim ara, tekkim deg tmerɣiwt historique de cette région. Vous êtes tous complices de votre silence. Winna t-id Meɛtub, ad t-yerḥem Rebbi. La preuve, Saɛid Saɛdi, ma d nebɣa ad iruḥ ad d-iẓer d amezwaru Meɛtub. D winna i d le bras droit-ines, d win i yesxedmen, d win i yesseɣnin, d win i kullec. Tura yemmut, ad s-yeɛfu Rebbi, leɛmer-is n Saɛid Saɛdi, il demandait de la commission d'enquête réelle. Meɛna, maɛlic. Ilaq ad d-iruḥ, au moins, ad s-yerḥem Rebbi. Acuɣer ur d-iruḥ ara? Iruḥ ara ɣer Harun. Ilaq ad iruḥ. Ilaq ad iruḥ. Meqqret la liste n wid yemmuten. Am les Didouche Murad. Mais nettu-ten, nerkeḍ-iten, mmuten, ur zmiren ara ad ḥasben. Ma d nekkni, nefs deg-neɣ yeṭṭes, yexdeɛ. Ccɣel yexdeɛ, neɣ isetḥa, ur ẓriɣ acu ad d-iniɣ. Ar tifat lḥaṣun, nekkni yenna-yak waɛrab s teqbaylit, yenna-yak mut ɛli waqef. Nekkni ddunit-agi ad tt-neffeɣ. Aɛebbuḍ am lembuḍ, iqqar Sliman Ɛazem. Ma slet-as i Kamal Ayt Mengellat, t-idker Rebbi s lxir, wa s-ifk Rebbi ǧǧa tzemmurt. Akka tuɣaleḍ armi d aqerruy. Saɛid yuɣal d aqerruy asmi zeggaɣet ifassen-is s idammen akked lexdiɛa. Yiwen, wwi yiwen l'RCD, ad t-id-ɛawdeɣ ad t-souligner, ur t-walaɣ ara officiellement les cadres fondateurs. Surtout, surtout Lmulud Lunawsi. Ilaq netta ad d-ihedṛen. Meqqren iṭleɛ Rebbi. Ad d-iɛreḍ gma-s n Baca Meṣṭafa. Ilaq ad bedden akka, ad ten-nwali. Voilà la première trahison de ses compagnons encore. Wala tura Belɛebbas, ur d-heddreɣ ara fell-as parce que d netta i t-yessawḍen anda akka yella tura. Akk lbaṭel-agi d-yeɣlin ɣef Belɛebbas, d netta i t-yessawḍen ɣer dinna. Lḥaṣun ar tufat, mi xsay ullew. Nekkni jamais neḥḍer i ddel, wala i l'histoire n lekdeb. Atan tebnam la Kabylie s lekdeb d waḍu, akked rrbeḥ. Yiwen ad yerbeḥ, kunwi ad tettabaɛem am wulli, ad teskeɛwiwem am wuccawen. Wassalamu ɛlikum. D amjahed, wa ad qqimeɣ d amjahed.